A ghjovana corsa pocu pressu nurmale hè cusì. Ùn supporta micca e tonfie, e sbaccone, e pretensiunute, e spuzzette. Vuleria parlà corsu, ma si vergogna. Vuleria cumprassi una casa, ma costa troppu caru. Vuleria andà à u mare, ma ùn hè più cum'è nanzu. Vuleria dà una casa à i so antichi in paese, ma i spartimenti ùn sò micca fatti. Hà fattu i studii, ma s'hè avvista chì i so diplomi ùn ghjuvavanu à nunda. Avà vuleria truvassi un travagliu è ùn micca fà solu e stagioni l'estate, o esse ubligata à dumandà u piston per avè una piazza. Sustene u Sporting, ma Thiriez ùn vole micca i Bastia in Ligue 1. Tene caru u so paese, ma n'hà una techja di tutti i cliché, di sente chì i Corsi sò tutti viulenti, latri, trafficoni è corti, o chì a Corsica hè solu sole è mare. Hè cusì a ghjovana corsa pocu pressu nurmale, è ùn li piacenu micca i mafiuselli, i muntasega, i mitò, e storie calibrate, è dunque hè celibataria. Iè, ùn hè micca semplice d'esse corsa pocu pressu nurmale.